Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya báiyain ókkol, dustó ahbab ókkol, ulama keram ókkol, mastor ókkol, zedún asó, fottí ekzonoré salam ar dua. Aññí bout din fore, bout din fore noó, bout mac fore onorár muúntu házir óiyi ekkán hotá loiyóre. Ze hotá néki aññí edde one fottí ekzonor hók asé, fottí ekzonor ekkán zimma asé, fottí ekzonor ekkán eilla fottí ekkánor foti bálobacá ar ador. Kiyán hoódde óile Allaye onoré de añáre banaiyé de ekkán, onor ekkán hás, añár ekkán hás, fottí ekzonor ekkán hás táke. Tá aziya hás yián zodi ki oneyó nogoródde óile, aññíyo nogorídde óile, areggúa báiye nogoródde óile, hás yián goríbo hone? Ótolla bóli onorá fottí ekzonoré uán hoitó saidde, aziyar e bídiyo fottí uggúa báiyaindólla bóli en hoiyé de, yíanor mazé añár boro yó asó, cóñço yó asó, añár fuainná yó asó, fottí ekzon e bídiyo ibá fottí ekzonor hañsé zafán gorí cíyar goríba. Aññí edde one hon fotór mazé así de, añára hon hamoré ukíl, hon hamoré gorá foré, hon hamoré nogorí ar zonoré yó goittó nodiya foré, e ham yián añáráttu zani raká foribó. Ki ham en hoódde óile, aziya 9 tarík cúkkurbar 2023. Hon mac en hoódde óile Jun macor mazé. Tóile one edde aññí fottí ekzon zanibólla bóliyoré e hotágan hoitó saidde. 8 taríkor mazé añárár hár zagattú repatriation go home loiyóre kissú hotá hoiyé. Tóu one edde aññí fottí ekzone ham yián de gorír. Añára ham yián goríbar agottú fottí uggúa báiyaindóttu, fottí ekzonottú hók asé dé, añárár búllan ki, añára nizoré nize ciccán zasai gorí zaa foribó. Aññí ki gorír, añáttu ki gorá foribó. Tá aziya añárár maa bóinain ókkol, ze maa bóinaindór izzot rokká goríbolla bólire Bangladecór mazé añáráttu aái zagói foijjé. E maa bóinain iín itará ki gorédde, itarár ham ki, itarár baf báiyaindóttu, maa baf ókkolóttu keén gorá foribó dé, e ciccán añáráttu zanonor dorhar nái, en hámaka zanonor dorhar. Onorá ekká gorí e ciccán só. Acá di.